Kalesta na bako. Ono moi wono osirete kwa Geoffrey tosire iri kuri omotenyi 10 tarenge buya motwoye twamorigiri twaitire kirase komorigia otoborire mpaka kogera twaigwete moiso onde ng'a Geoffrey otokire Moro. Bono naki togosaba ng'a abagambi baito gaki tokonye oyo na omoigwa oyo naye omogoso omochokoro komoranche tokonye egere tokonyane omosigo oyo na omorito korwa Moro mpaka iga iga na chibesa chinyinge chigotoka korwa asirete omotenyi 11. Igo nakio nasaba igo. Omwana oyo twachete konyora eripoti moiso onde ng'a iga agakwerete Moro, naende iga arwete omwaka oria omotienyi 10 bono akanyora accident ya omotienyi 11. Since then mpaka tarenge monto orenge boronge iga arwarete obongo mbwarenge buya. Igo nonye ekero akorwa bono konya tokona koboria ng'a bono Geoffrey achiete, ng'ai Geoffrey achiete, nkoragende aro oragende naende oirane, lakini bono nabo twachete goika ase togotwara tokoba na ogokumia ase eng'encho tana gocha ntomaeti esare. Bono ekero twanyorete eripoti iga, omwana iga are oyo momura ominto, bono enke tebwati kende pi, kende enke bono tosinyire ng'aki tokonyora obokonyi gaki twarekonyora obokonyi buna bono korwa ase gavana oito gaki nabo twarekorora buya na MC oito. Bono rende gaki yare konyarekana gaki motoe ramba aria okoboko kwaino gaki motokonye kamoranche gaki egere omobere ochie korwa Moro ochiche mpaka iga.